RVA Zomi Chin Service online panin ah hong en a ngai u le naute khempeuh kong noset hi. Topan hih natna tuamtuamte le lauhuainate sung pan hong kemciat ta hen. Hih lai munah Luka lian 6 a neu 27 panin ah 38na Topa Jesu in i lei nuntakna pan vantung nuntakna sungah thupha tampi san nadingin hong hilh kammalte lungngai khawm ni. Na galte na it un, hong mudahte tungah thupha na bawl un cih pen a haksa mahmah ding tawh kibang a, a hang Khrist eima sungah om takpi le mite i it ding i tavuan hi a, mite hong galbawlte, hong mudahte tungah thupha i bawlsial in ah amau sangin ei sungah lungdopna kicing zaw hi cih pen teltakin kei mahmah in zong tampi na na sinkha ing. Hehna, mi hong bawlsiatna, mi hong muhdahna, hong neubawlnate, hong bawl tuamtuamte hangin ka maisak loh hunah amau tawh thupha ka bawlsak matengin ah ka lungnuam ngei lo a, kei sungah van gik hi. Mi khatpeuh in na pang langkhat hong belh leh a langkhat zong na dawh un. Mi khatpeuh in na puan tualpi hong laksak leh na puan ak a lak ding na kham kei un. A hong ngen khempeuhte na pia unla, na neihsa hong laksak peuhpeuh kiangah bangmah na ngen kik kei un. No tungah hong kibawl ding na deih bangun note in zong midangte tungah na bawl un, ci-in ah Topa Jesu in ah hih leitung nuntakna panin ah cidamna, mazan daupaina, lungnopna i ngah bek tham lo in ah vantungah zong a kisam mahmah, vantung i tunna dingin ah a kisam mahmah thu teng hilh hi. Note hong itte bek na it uh leh bang phattuamna ngah ding na hi uh hiam? Mawhneite nangawn in zong amau a itte a it uh hi, ci-in ah hong hilh hi. Itna i cih pen mite hong itna hang a it ding hi pan lo a, ei mahmah in mi khempeuh i it theih ding tua pen hong hanthawn hi. Tua ahih manin ah Topa Pasian in zong mawhnei eite khempeuh ama kiangah ama lungdamna a sem het lo, a ngen het lo, ama deihna bang gamta het lo leitung mite hong it in a tapa khat neisun piak mah bangin ah mi khempeuh i it theih ding thupi hi ci hong hilh hi. Tua tham lo in ah hih bangah thupha i bawl ciangin ah, hih bangin mite i it theih ciangin ah, hih bangin mite mawhna i maisak tak ciangin ah, mite tungah thupha piaknate tawh ahi zongin na i sep ciangin bang thupha kingah hiam cih leh, na thaman uh lian ding a, Sangpenpa tate na hi ding uh hi ci ngiat hi. I thaman hih leitung bek ah hi lo in ah Pasian kiangah zong i kholsum tampi, i thaman lian mahmah ding a, Pasian tate cih ciangin ah tawntung nuntakna sungah tuuno vantang nuai mi siangtho honpite tawh kikhawlkhawmte ahi dingin ah hong kamciam hi. Na pa un hong hehpih mah bangin note in zong hehpihna na nei un hong ci hi. Tua in Pasian in bangzah ta eite hong it hong hehpih hiam? Johan lian 3 a neu 16 ah a tapa khat neisun hong piak don hong it ahih mah bangin ah, na pa un hong hehpih mah bangin note in zong hehpihna na nei un cih pen, mi hong hehpihte bek hehpih un na ci lo in mi khempeuh a hehpih thei ding, a zawngte zong, a cimawhte zong, meigongte zong, tagahte zong a hehpih thei ding Pasian tate i hih lam, ama nungzuite i hih lam, ama mite i hih lam kiphawk in hong hanthawn hi. Midangte na mawhsak kei un ci. Midangte i mawhsak sialin ei mawh nei lo kisa i hih manin ah, mawh nei mahmahte i hi a, a khial den, a mawh den mah i hih lam kiphawk leng mite kimawhsak thei lo ahihnate zong i phawk ding i kideihsak hi. Midangte mawhna na maisak un ci hi. Tua ahih manin tua midangte mawhna i maisak ciang ei lamah cidamna, lungnopna, suahtakna kingah pan hi. Tua ahih manin ah a thuk kik khat pen lungnuam ngei lo hi. A thuh sawm peuhmah zong a lungsim sungah dam ngei lo hi. Tua ahih manin i maisak ni ni lian eimah lung sungah suahtakna kingah a, Pasian zong lungdam hi. Tua ahih manin i lungsim zong nuam ahih man kicidam hi. Tua ahih man mi mawhna a ciamciahteh khat pen natna a puapua khat hi a, van gik a puapua hi. Mawhna i maisak lian ciangin ah tua natna dam hi. I van zang hi, i lungsim zang hi cih zong hong theisak nuam hi. Tua ahih manin ah note mawhna zong hong kimaisak ding hi ci hi. Tua tham lo in ah tua bangah mi mawhna i maisak ciangin ah Pasian mai-ah i cin lohnate khempeuh zong Topa in hong mu in thei a, mi mawhna i maisak ciangin aman zong ei cin lohna, i mawhna i khialhnate hong maisak hi cih zong i phawk ding i kideihsak ciat hi. Tua tham lo in ah note tehna sangin a hen in a tahtah a dim letin na ang sung uah hong kipia ding hi ci ngiat hi. Mite i piak ciang, mite i cit piak ciang, thuhkik ding lamet se kul lo. Eimah i lungsim le itna deihsakna tawh hehpihna takte i piak pen Topan ei lamah a kicingin hong dim kik cih ciangin ah bangzah tan manpha mawk a hiam? I kitangsapna, damna maw, lungnopna maw, silh le ten maw, nek le dawn maw, sum le pai maw, inn le lo maw, Topan i kisapna a kicingin hong dip nadingin ah mi tungah piakkhiat zong kisam hi cih zong tuni in hong theisak nuam hi. Note tehna san a henen a tahtah a dim le hetin na ang sung vuah hong kipia ding hi ci ngiat hi. Bang hiam cih leh note zattehna tawh note adingin hong kitehsak ding hi ci ngiat mawk hi. Tuni in ah tam semsem, pia semsem, tam semsem ngah hi tawntung hi. Tua ahih manin mite in piakhia ziahziah, zang ziahziah, nei semsem ci hi. Tua ahih man tuni in ah ute naute, i Khristian nuntakna ah Topan bang hong deih hiam cih leh mihingte a hon a nungta ahih mah bangin ah i kim i pam a te zong a huh thei, a panpih thei dingin hong deih ahih lam i phawk ding zong i kideihsak mahmah hi. Tham lo-in ah hih lai-ah Sirak a lian 35 neu 7 ah, na piak ciangin maitai takin pia lecin a zah sagih in hong thuk ding hi ci ngiat hi. Tobit a lian 4 neu 10 ah bang hang hiam cih leh piakkhiatna in tawntung sihna pan hong honkhia in khuamial sung tun lohna dingin hong dal hi ci mawk hi. Tua ahih man piakkhiatna limlim pen thupi hi. Ken bang ngah ding, pawlpi pan bang ngah ding, mihaute tung pan bang ngah ding, ka veng ka pam pan bang ngah ding ci hi lo zaw in ah, pawlpi ken bang tawh huh ding, Pasian gam adingin bang na sem ding, bang piakhia ding cih ngaihsunin, ka u ka nau, ka veng ka pam, mi cimawhte ken bang pia ding ka hiam cih lungngulh zaw leng Topan tua pen tawntung sihna nangawn pan hong honkhia hi. Tua ahih manin ah meikuang lai pen tui in a sukmit mah bangin piakkhiatna in mawhna khempeuh maisak hi ci-in Sirak Lai Siangtho a lian 3 sungah i mu leuleu hi. Tua ahih man tuni in ah Pasian hong sapna tuni in ah i za hi. Ama kammalte i za hi. Tua ahih man tua sungah kei nidangin mawhna maisak lo mi ka hih leh maisak ding kisam a, a pia ngei lo mi ka hih leh piak ding kisam a, a huh ngei lo ka hih leh a huh nuam i hih ding thupi hi. Tua ahih man tua thupha pen lei nuntakna, suahtakna le lungnopna kicinna hi a, vantung gam nuntakna sungah hong puak thupha bawlna hi cih tel ni. A telsiam a ngaihsun siam, a zangsiam dingin Topan mimal khat ciat za ngaite thupha hong pia ta hen.